lo que quiero que vi a pie que te di minisamo minisara batandi ko ko adori ko adori ko adori prasnata salakuno ko ko minisu boruwata ravatuna kene nisa tava kene vela asarana muna neve andavata venni one lassana itana vidya dakina vidya venas karmu api galapene nati e shutiyo ralata gahamara ganasang hatiyo dava satang amataka vena api katiyo loke kero kevi api eku tenu idi mini samo mini star of dandi ko ko adori ko adori wenet na mesot no mini sakasa no piris sakasa no kini sabasa na iritale di rata kinasua kini goda dengeli kuronne ka hena manasa rasa karanne sarag raga karanne mula vedara palanne parale රට කරන්න මරලේ අන කරන්න විදනේ අට දිරන්න වරයේ නම් අයුරු නම් පෙරටු වරදු කන් පැලුණු ඔළුව රන්වලට රැවටු හිත කොනක වල් අරටු පැලපු බොල් මිනිස රජවු ලංකාවේ හැටිලු අල්ලාගෙන සන්තාපය වෙන්නම ගයාලු සිනාගර දැම්මාගේ ඉන්න කන සාදු දිරන්න දවන්න මනින්නේ මගේ හාදු බලන්න කොහොදර යන්නේ අය බාලු ඉස්සන්න තේරෙන්නේ නැත් ඇයිද පෙර වාදනේ ඉස්සන්න මැසි මදුරු පිරි රට කාරනේ ඉස්සන්න වෙන්න අපරපු වෙන්නේ නැන පාලනේ උපන්න යන්නේ mama mala kohide adar ninda gindara basna hinda pinkara sinna kinda rambar katina sil rasina malur katina ninda bandra basna binda gindara patna tinkare utaka patuna nalada basuna kohadre suna loke kare kevi api ek tenu di mini sara batandi ko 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 මං හැබැයි පොඩි දෙයක් මේ වෙලාවේ වත් එක ෂෙයා කරගන්න ඕනේ වැඩේ තියෙන්නේ රැපින් කියන එක අද ශ්‍රී ලංකාවේ හුඟක් කට්ටිය රැප් කරනවා එක දෙයක් තමයි ඕකෙන් අර දැන් සමහරු උඩට මෙන්නෙත් සමහරු හොඳට රැප් කරනවා හැබැයි ඒක කමියුනිකේට් වෙන්නේ නැති එකේ හේතුවක් තියෙනවා ඒ කියන්නේ රැප් එකක් කියද්දි ඕක මේ US වලදී අපි වර්ක් කරද්දි හිප් හොප් ආටිස්ලා කට්ටියක් එක්ක වර්ක් කරද්දි දවසක් කතා බහකදී ඇති වෙච්ච දෙයකදී ඒගොල්ලෝ කිව්වේ you know lot of people who rap වා මේක මම ඒගොල්ලන් කියපු විදිහටම කියන්නේ lot of people who rap what they do is they just rap they are good rappers but a rap is always you're having a conversation with your fan ඒ කියන්නේ වා ෆෑන්ට කතාවක් කියනවා එතකොට කතාවක් කියද්දී ඒ කතාව කතාවක් වගේ කියන්න ඕනේ කියලා ඒගොල්ලෝ කියන්නේ එතකොට එතන ඒ conversation එකක feeling එකක් නැත්තම් There are rappers who are very good. They can sing fast, they can sing slow, they can do a lot of things. But conversation, they rap apita therenne sa apita feel venne. Ekal wa koi coach ka out giyat inne ekal improve karagam. Mokada ekata hetuwa e rap eka oyage thiyena eken rapping skill eka thiyena. E conversation eka thawa tikak enno one. Pada man kine thiyena den oya loke inna hondama rappers la gattot egulo kathawak ne kiyanne. ඒ පේන් එක තියෙනවා නිකන් අර it's like a storytelling you know once upon a time in a land far far away ඕක නිකන් ඇවිල්ලා once upon a time in a land far far away there was a beautiful prince කොහොම කිව්වොත් එහෙම වැඩේ හරියන්නේ නැහැ නේ ඒ storytelling එක අපි හදාගන්න but super attitude thank you coach වාගේ singing පැත්තට වැඩිය rapping පැත්තේ definite වාරේ ඉතින් ලොකු talent එකක් තියෙනවා ඉතින් එතන definite එකක් තියෙනවා ඒක බහැර එනම් තෝරමුනේ ආ තෝරගන්න ආ තෝරන්න පොඩ්කාස්ට්